Hai friend, kali ini aku akan mereview jajanan waktu kita masih kecil friend. Jajanan apakah itu? Ini dia friend, dia Ciki Snack Ball. Ini ada 3 varian friend. Yang pertama ini rasa coklat, terus ini rasa ayam, terus yang ketiga rasa keju. Kita bahas dari kemasannya dulu friend. Ini produksi Indofood ya friend. Terus di sini ada gambar bebek. Sini rasa Ciki Ball. Terus ini 10 gram friend. 10 gram berat bersihnya. Terus di sini ada keterangan komposisi, terus informasi nilai gizi dan expirednya friend. Terus di sini ada Mars lagu Ciki kesukaan kita semua friend. Ini dia. Ini sama ya friend, cuman beda rasa aja. Ini yang rasa coklat, terus yang ini rasa ayam. Ini dia, rasa ayam, rasa coklat. Kita langsung coba rasanya friend. Dari mana dulu friend? Coklat apa ayam friend? Ayam ya, kita coba dulu ya friend. Buka dulu. Ayo dibuka. Ini friend, dia friend. Nah ini dia ya. Kita ambil friend. Ini dia, teksturnya renyah. Kita langsung coba makan. Ini rasanya friend ayam, tapi kayak soto-soto ayam Lamongan gitu friend. Tekstur bawang itu kerasa friend. Kita coba lagi friend. Ini dia friend, teksturnya friend, gurih. Dari baunya aja sudah kecium friend, kayak aroma ayam soto gimana gitu. Tapi sayangnya dia terlalu asin friend. Ini sudah ya, sekarang tinggal coba yang rasa coklat. Nah ini dia friend yang coklat friend. Kelihatan kan? Ini dia tekstur yang coklat. Kita langsung coba friend. Enak friend. Aku lebih pilih yang coklat friend. Soalnya coklatnya enak friend, nggak enak, nggak terlalu manis. Takarannya coklatnya itu pas friend. Jadi aku daripada pilih ayam, mending pilih yang coklat friend. Untuk yang coklat aku kasih nilai 8,8. Untuk yang ayam aku kasih nilai 8,5 friend. Udah dulu friend. Untuk kalian yang belum subscribe, silahkan di subscribe friend, karena subscribe itu gratis. Terima kasih.